Tabi semua, nyadi dalam video tu aku sama sama mai kitai bekunsi lalau pengidup ke patut ditempuh kitai dalam rumah panjai sekumbang pandemik covid 19 tu. Nyadi tadi aku baru udah ninga kepala menteri kitai madah diatu Sarawak deka beralih ngagai endemik ku iya. Ari pandemik ngagai endemik reti iya udah tu kitai deka idup begulai enggau covid 19 tu. Nyadi udah tu kitai aaa anang tekenyit anang hairan kitai ba semak kitai ba dini dini endur kitai tu sigi begulai enggau covid 19. Taja pia kitai anang mega enda ingat ke aaa atur ti udah de padah ke perintah nama utai ke patut di aaa tujah kitai lebuh kitai ke aaa begulai enggau penyakit aaa covid 19 tu. Nyadi munyi ke udah de tesau perintah ba media rama ku iya kitai aaa mesti ngamalka 3W enggau 3S. Nama ti disebut 3W, 3S? Amalka 3W seliahka 3S. 3W keterubah iya wash, wear enggau worn. Reti iya tadi aaa iya keterubah wash kitai mesti rajin nuchi jari. Enti nyema kitai tu keluar anang enda ingat berbai aaa mai hand sanitizer. Nyadi nama kitai udah bepegai ke utai belah luar terus tuchi jari kitai ngena hand sanitizer nya tadi. Tauka maya kitai di rumah tuchi jari kitai ngena sabun. Wear ku iya tadi nya reti nya ngena. Nama ti ka patut dikena kitai iya nya uhh face mask tauka rangkup idung kitai nya tadi. Munyi ke udah dipadah ka bala menteri uhh pengerai diatu kitai diasuh orang ngena double face mask. Ngena dua iti double face mask nya uhh maya kitai ke pansut keluar tauka bebeli barang tauka ngaga nama-nama aja pengawa di luar. Kena meh double face mask anang enda ngena double face mask. Okey nyadi iya ke ketiga nya tadi warn ku iya warn tu reti iya iya nya warning okey warning uhh anang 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 betabi ku iya anang betabi enti kitai betemu enggau pangan diri lama udah enda betemu kitai betabi anang lebuh maya pandemik tu anang ngereja nya. Udah nya ku iya amalkan etika batuk enggau bersin. Aaa maya kitai batuk enggau maya kitai ngkasi. Enti suba kitai tu ba depan orang pun kitai aaa nadai nadai entu pulai ke penanggul enti kitai tu ngkasi. Tang diatu kitai enti ulih maya ngkasi maya batuk tau aaa tutup idung kitai tu ngena ngena sapu tangan ke tauka seliah ke kitai tu ari ngkasi ba depan aaa mua mayuh. Okay nyadi aaa. Seliah ke 3S ku iya. 3S tu nama? 3S tu tadi iya ke keterubah sesak, sempit enggau sembang. Enti sesak tu kitai nyeliah ke diri empu ari begelumu bebala mayuh. Aaa udah nya enti sempit tu kitai nyeliah ke diri empu diau tauka begelumu bebala mayuh ba endur ti sempit ti nadai angin aaa ti tetutup ku iya. Udah nya sembang. Seliah ke sembang tu. Reti iya, iya ukai nagang kitai tu aaa ba enda bejaku enggau pangan diri aaa badu betanya enggau pangan diri ukai baka nya ku iya. Reti iya tadi lebuh maya kitai berandau aaa enti ulih beri jauh agi jarak kitai enggau aaa pangan diri. Iya ke paling manah diatu enti kitai ka berandau enggau pangan diri kitai ulih betelipon. Nya ke paling manah. Kebuah pia laban kitai nyeliahka igi penyakit tu terus ngerekai. Iya semina ukai ngeruga uhh pengerai kitai aja tang ngeruga semua uhh kitai ke diau dalam komuniti nya. Ambi ke banding enti uhh sesebuah rumah panjai nya lockdown nama ti ke nyadi. Uhh keterubah kitai deka dikurung orang dua minggu 14 hari. Nah, bila kitai tu dikurung orang nama penyadi. Ekonomi dalam rumah panjai sigi nadai ulih bejalai sawit mansau ba kebun luruh uhh lada baka nya nadai nadai ulih diambi kitai. Bala jelu ke dengkani kitai pun baka nya nadai ulih diberi kitai makai mati. Ti 14 hari enda diberi kitai makai. Nyadi mayuh kesan, mayuh impact iya enti nyema sesebuah rumah panjai nya lockdown tauka tutup 14 hari nya tadi. Nyadi sama bela bejaga kitai ngambika sama bela ulih nyeliahka penanggul ti enda disadang kitai. Nyadi pulai ngagai pengidup kitai ba rumah panjai aku bisi siti sempama ke ulih dikunsi ke ulih diperati ke kitai dalam video tu. Sempama Iban tu iya munyi tu adat berumah ke betuntung temetung adat bumai betangkup punjung adat ngasu bebagi semeliung adat napang bekunsi rintung. Nama reti sempama tu? Ba aku sempama tu chukup besai reti. Reti iya enti suba sempama tu uhh dalam rumah panjai nya dalam komuniti rumah panjai nya kitai sama bela besaup betulung uhh enggau pangan diri. Enti aku tu bulih ngasu beburu aku sigi meri semua dalam rumah panjai nya. Enti maku nubu ke nya mega enti ku bulih utai ari maku nubu aku sigi bebagi enggau. Sapa-sapa orang ke semak. Mansai nubai pun baka nya. Semua utai deka dibagi magang enti suba. Tang diatu aku mai kitai sama bela besaup enti ulih kitai nyeliahka diri empu ari begelumu betugung enggau pangan diri enti nyema tu maya tua ke bulih utai lebuh maya ngasu beburu. Lebuh maya mansai nubai, lebuh maya tua bulih utai maku nubu munyi ku jaku kitai kelia anang bekangau ke bilik, anang bebai ke bilik beberi ke utai ke dulih kitai nya tadi. Anang bekangau lebuh maya tua bulih babi bulih rusa bekangau bepakai ke tunu. Sebelah tanyu. Laban enti kitai begelumu ditu meh igi penyakit tu deka ngerekai. Bah baka ni chara deh, baka ni chara tua deka uhh mantaika penyiru, mantaika penyinu, mantaika pengasih tua ngagai kaban belayan bilik sepiak bilik sepiak uhh madah uhh nama nya kena tua meri utai ke ulih tua tu deh. Nyadi diatu chara iya aku mai kitai enti ulih kitai nyediaka. uhh bangku. Bangku engkah kitai ba luar tauka ba ruai uhh nyadi enti nyema uhh kitai bisi bulih utai lebuh maya maku nubu, lebuh maya mansai nubai, lebuh maya ngasu beburu dia meh tuan nganjung iya. Anang tuan tama ke bilik beranjung ke utai ke ulih tuan tadi. Tua. Nama nya kitai engkah utai nya ba atas mangku. Nyadi utai tu udah dikereja bala hotel lebuh maya kitai ke dulu kuarantin ba hotel uhh sida iya bisi nyediaka siti uhh bangku ba bilik luar bilik hotel kitai nya tadi. Nyadi dia meh sida iya engkah pemakai, dia meh sida iya engkah uhh cadar tuala kitai ke ka da tukar kitai. Udah nya enti nyema kitai tu bisi uhh utai da order ngena food panda dia meh sida iya engkah. Nyadi nadai belaku interaksi sosial ke semak enggau pangan diri. Nyadi tu meh utai ke patut da kereja kitai ba rumah panjai. Ngambika enti bisi utai ka diberi tu ngagai pangan diri tuan nadai ibuh uhh tama agi ngagai bilik uhh kaban belayan tu nya tadi. Engkah tu ba luar udah nya nadai salah tu betelipon wai tadi aku bisi nganjung ke nuan paku enggau tubu. Udah engkah ku ba depan rumah ba atas mangku. Tau tu nyebut nya mangku pemeri. Au engkah kitai ba mangku pemeri nya tadi. Sedia ka enti tu enggai engkah bangku aja dia engkah bakul ka timpa ka. Nyadi nadai kitai tu uhh berandau semak tauka nadai kitai tu uhh tama bilik orang agi. Au nyadi asai ku nadai salah enti kitai berumah panjai ngaga utai baka nya. Nyadi siti agi pengawa ti bai aku bekunsi enggau bala kitai di rumah panjai iya nya enti tadi kitai bisi uhh bangku pemeri nyadi diatu enti ulih kitai ngaga siti agi iya nya uhh begelumu secara digital. Au begelumu secara digital. Enti nitihka perintah, enti nitihka atur perintah, kitai diatu nadai ulih ngaga nama-nama pengerami. Tuju iya nama? Tuju iya nya meh untuk mengelakka 3S ke udah disebut aku ba pun tadi. Nama 3S nya? Kitai ngingat baru, satu iya sesak, sempit, sembang. Nyadi enti tua ngatur pengerami, enti tua ngatur nama-nama aja makai begelumu, kitai nya begulai sesak, sempit. Udah nya nadai tua ulih nyeliahka berandau enggau pangan diri. Nyadi nya meh perintah nagang kitai ngatur nama-nama aja pengerami lebuh maya musin pandemik tu. Keni chara deh enti bangat enda ulih ga enda begelumu. Nya meh munyi ku aku tadi madah. Kitai ulih ngatur begelumu secara digital. Baka ni chara nya deh. Diatu semua kitai da rumah panjai enda ngira nya tuai biak semua udah bisi telefon canggih megang diatu. Keni chara? Enti tua ka nyambut hari jadi nadai salah sambut tua kitai ba uhh dalam ruang bilik kitai. Enti tua ka uhh nama nya ka nyambut hari pengada nya tadi begulai enggau bala kaban belayan tua ba bilik-bilik bukai buka tua video call. Diatu mayuh utai ulih kena kitai uhh bevideo call enggau pangan diri. Kitai ulih ngena video call WhatsApp enti ka iya bebala mayuh kitai ulih ngena aplikasi nama uhh Google School uhh Google School ga Google Meet. Da nya kitai ulih ngena uhh nama agi Webex. Kitai ulih ngena uhh Zoom diatu. Kitai ulih ngena Skype. Nya antara utai ke ulih dikena kitai begelumu secara digital utai ke disebut aku tadi. Nyadi enti tua ka besembayang, besembiang begulai enggau uhh bala mayuh tua ulih ngena chara digital tu tadi. Aku bekunsi enggau kitai uhh bisi siti team peda aku uhh nibuh ku nyebut sapa orang nya iya ba bisi kaban FB. uhh enggau aku. Nyadi sida tu diau da Kuala Lumpur bala geng Iban. uhh nemu iya sapa iya empu. Nyadi sida iya ngatur besembiang begelumu ngena chara digital. Nyadi bala kita Iban ke diau ba Kuala Lumpur uhh team sembahyang sida tu tadi sida iya begelumu besembahyang ngena chara digital. Mayuh sida iya peda aku. Pia mega aku bisi berati uhh bisi berati ke. Aaa ba rumah panjai aku empu aaa sida iya raban bahai bisi besembiang ngena chara digital mega sida sebilik aaa bala nibah aku nyebut sapa sida iya nemu sapa sida iya empu. Sida iya begelumu besembiang chara digital aaa siku ba bilik siti aaa siku ba nama nya siti sida sebilik. Aaa da nya bevideo call enggau bilik sepiak, bilik sepiak, bilik sepiak. Nyadi nya chara ke chukup manah dikena kitai begelumu musin pandemik tu. Nyadi asai aku nadai salah enti udah tu ila kitai ngaga aaa begelumu chara digital. Dunya udah chukup canggih munyi ku kitai. Nyadi nya meh chara ngambika aaa chara idup. Norma baru diatu, kitai diatu nyuka idup dalam endemik covid. Jadi kitai mesti ngubah semua iya ke udah nyadi kebiasaan kitai suba. Ubah ngambika kitai ulih idup ba dunya normal baru. Kelimpah ari nya, aku deka mai kitai sama muai uhh stigma ke uhh enda manah senentang orang ke udah kena covid tu tadi. Nyadi uhh aku enda madah utai nya, nya udah kala da nyadi tauka bekeni tang uhh kitai enti kitai nemu orang sepiak-sepiak nya udah kala kena covid tua enda patut uhh keji enda patut begedi ke orang nya. Enti nyema orang sepiak-sepiak tua tu tadi bisi kena covid tu bisi positif covid diambi orang KKM tua anang nyu betunjik kaki nilik orang nya ari cermin. Tua anang nyu uhh nama nya beambat-ambat bejaku ke orang ke udah kena covid tu. Enti ulih lebuh maya kitai meda sida iya dambi KKM ka kitai tu uhh kira ka kategori uhh negatif covid. Baka ni ka chara patut dikereja tuwa lebuh kitai meda orang sepiak-sepiak tauka kitai serumah nya tadi kena covid. Chara iya. Pansut tu ari bilik, ari jauh tu meda iya. Engkahka jari tua ba dada anggutka pala. Nama reti iya? Chukup besai reti enti tua engkah jari ba dada nganggutka pala. Ukai tua ngambi telipon terus ambi tua gambar, terus ambi tua video alu deh post tua sebelah status WhatsApp alu post tua sebelah FB. Kitai enda enda ngasai bekeni gaya penusah pemedis tudah ke. Kena positif covid tu tadi. Nyadi tua ke negatif beri moral support ngagai kaban belayan bala kitai serumah ke kena covid. Laban iya pen ukai minta diri empu positif nadai iya nyangka diri empu positif. Nyadi sama bela besukung sama bela besaup nya mah dia mah kitai ulih nunjukka uhh pementas pemadas. Tua tu ngagai diri serumah. Engkah ke jari tua reti iya nama reti iya sabar meh wai sabar. Kering ke semengat nuan wai kering ke semengat nuan aki ini kaban belayan. Nya reti jari tua ditu. Anggut ke pala nama reti bila tua nganggut ke pala baka nya reti iya tua nyukung sida iya tua meri. Moral support ngagai sida iya. Ukai enti tua ambi tua gambar, ambi tua video lalu dengkah tua nya jera asai, sepik asai. Anang baka nya ngaga diri serumah. Saup meh kitai nempuh penguji ke chukup besai ukai semina uhh ba Malaysia aja dunya ke udah uhh ke de nama nya ke ditimpa penanggul utai ke baka tu. Nyadi besaup meh kitai. Enti iya ke kena positif nya terus ke kering ke semengat napi penguji udah tu kitai lepas ari timpuh tu asai ku engka nadai kitai bangat uhh lemi agi udah tu laban penyakit tu. Nya meh ko uhh bala perintah, bala perintah chukup bendar ngering uhh ngasuh kitai tu ngambi vaksin. Nya meh kebuah diatu Sarawak. Negeri keterubah deka beralih ngagai endemik ari pandemik ngagai endemik. Nama kebuah laban bala menteri besai ba Malaya din sida iya meda kitai taja kes kitai niki ninting hari tang kategori uhh orang ke kena covid tu semina ba kategori satu nadai gejala tauka kategori dua iya nya semina batuk-batuk tauka sakit uhh ringan aja ku iya. Jadi udah tu ila negeri-negeri bukai deka nitihka Sarawak beralih ngagai endemik. Jadi aku deka meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah meda video aku tu. Jadi aku minta ampun ti nyema bisi tekelambang jaku uhh sebenar mayuh meh agi utai ka dikunsi ka aku tang uhh ketu ke dulu ila bisi maya awak bukai kitai bekunsi ke uhh cherita bukai ga aku ngarap. Ngambika kitai sama bela kering, sama bela besatu ati napi penguji lebih agi dalam pengidup kitai ba rumah panjai. Beri meh nama nya kerjasama kitai ngagai bala tuai rumah, bala AJK tuai rumah AJK rumah panjai nama ti ke de pinta bala tuai rumah, bala AJK iya ke ngajar kitai nesau kitai. Ngambika sama bela nitih SOP. Tuju sida iya semina siti aja ngambika semua kitai ke diau ba rumah panjai nya sama bela uhh diau dalam pengelikun, diau dalam penyamai, diau dalam uhh norma baru. Jadi pending meh titih meh lalau ke uhh udah di tesau bala tuai rumah bala AJK rumah panjai. Jadi nya aja ari aku. Aku meri besai terima kasih ngagai semua kitai ke udah meda video aku tu. Nya aja ari aku. Terima kasih.